Bidansabha chongmari pharek ganai sampai pharek kesam bodol yak arai ketal bodolo yak laimani mangpuli kasai pharek abo haikeno 12 Ramchandra Garto tipramuthre tu dul mungbai Borkar kamiwo kaisa joining program khlaijaka o joining programo BJP party yakari khungsar nukhungni khorok nechi chini buta tipramuthni bana romkha bono lamsugoi naka EM Suhel Dev Burma Kuleno chini kokto mathune belekan hambai tini chini puro belchora ADC village committee mission khobjak chini borke am chaini chini joto khakam lukrok eba chini adivasi gustini chini khakam lukrono ang khabelam sugo bro agibo BJP party tongmani tini bobagrani thanjakron yasagai chini munda santal nukhungni chini khakam lukrok tini bobagrani thanjakron join khepeka haino hai borno bang hamjama kupung yafre bono lam sugo taike chung joto pal khlai chini am chayabo chung chini bobagrani thanjakron koplai khlai chung chini garda tiplan samna bagi chung yapri salai thani joto phaine rona ang bele bele hamjama kupung yafre khakam yafre bono lam sugo tini joto phai tini thanjakron join khepena hambai